Hari udah sore ya. Paket penjualan belum sampai. Mana ciwi-ciwi ya? Aku mau jualan. Ada ibu-ibu ah. Saya mau ke sana dulu. Sia tu, pendek bana baju. Ka kamari paja ko mah. Halo, Ibu, selamat sore. Sore. Saya jual bedak ini ya. Ndak bisa bahasa Minang dah. Saya tidak bisa bahasa Minang, Bu. Bahasa Indonesia saja. Ibu biasanya pakai bedak apa? Bu, biasanya pakai bedak bareh. Saya ada bedak yang cocok buat Ibu. Bedak a tu? Ini bedak sepertiga malam, Ibu. Di ma produk ko? Ini produk luar negeri. Oh, bisa sacantik Ibu ko? Bisa, Ibu. Cubo lakekan. Tidak bisa dites, Ibu. Ini harus dibeli dulu. Berapa beli? 125 satu paket. Bedak ini dijamin bisa buat bikin Ibu cantik dalam waktu 24 jam, Ibu. Bisa tukar sabun? Sabun itu apa, Ibu? Saya tidak menerima barang tukaran, Ibu. Ini bisanya dibeli sama uang. Ndak pitih ko deh. Ibu ngomong apaan barusan? Saya tidak paham. Maksud saya, saya ambil duit di rumah. Oke, Ibu. Ya. Sudah bali badak, badak bareh, kini ado urang jua urang Cino. Yang cak produk tu kalau dipakai ko, dia tergila, laki-laki mancaliak ko. Lah bali lu ah. Tu pitih yo. Ya, Ibu, terima kasih. Ini pas ya, Ibu. Bilo-bilo je lakeknyo? Ini dipakai cukup satu kali sehari aja, Ibu. Jam bara tu? Ini dipakai di jam sepertiga malam, Ibu. Jam 3 udah lakek ko? Ibu bicara apa? Saya tidak paham. Masa jam 3 dilakekan ka siko? Jam 3. Saya tidak ngerti, Ibu. Harus lo saya malakekan iko jam 3 subuh. Iya, Ibu. Duit, duit, duit. Ya, terima kasih ya, Ibu. Ya. Semoga Ibu cantik seperti saya. Jangan lupa pakai bedaknya di sepertiga malam ya, Ibu. Terima kasih ya, Ibu, sudah beli produk saya. Ya, sama-sama. Anggun! Anggun! Karajolah kau lai, main HP je taruih. Capeklah kau, rancak dilabuah je kau. Alun jo kalua kau lai. Apo tu? Kau tolonglah den karajo, kau main HP je kau taruih. Den labuahan HP kau. Eh, aku main HP, main HP. Tadi tolong kuatan HP kau tu lah. Amak bisa surang mamandu bungo. Bisa surang lah, tantu lah gaek dek kau. Patah-patah lu tulang lu dek kau. Yang iko ha. Masalah je deh amak ko. Eh, elok-elok jo tu kesayangan den tu. Iya, iya. Di ma konjakan tu? Di manyo? Ingkin tu ah. Permisi, Bu, boleh saya masuk? Masuk, masuk, masuk. Jual tu ni. Saya menjual produk bedak sepertiga malam, Ibu. Itu kok badak atau laki sepertiga malam, guys? Ini bedak, Ibu. Bedak-bedak ah, kini koko. Ibu bilang apa? Saya tidak ngerti, loh. Aku tu mangecek ah, ndak ngarati dek den doh. Mangecek tu elok-elok lah, pakai bahaso Minang je, Pak, ah, ye. Saya tidak bisa bahasa Minang. Badak akeh. Ini namanya bedak sepertiga malam, Ibu. Ado lo badak sepertiga malam. Si Lesti. Ibu bilang apa? Akau ko ingak bana. Harus lo pakai bahasa Indonesia lo ni mangecek jo kau. Ado, ada pula badak sepertiga malam tu yo. Iya, Ibu, ada. Ini buktinya, Ibu. Ini bedaknya cantik loh, Ibu. Bisa Ibu cantik seperti saya. Ini bedak dari luar negeri, Ibu. Dijamin bagus dan berkualitas. Eh, pasti info ko, info bagalau lo kagi ka den beko. Beko badak eh, rusak lo muko den dek eh. Ibu bilang apa? Ako ko ingak bana ndak? Lai ancak lai lai bagus badak ko ko. Dijamin bagus, Ibu. Beko lari lo laki den beko. Harga bedak ini 125.000, Ibu. Bato maha bana harago e, tabali lo den bareh sakaruang, makan den baranak baiak. Ibu ngomong apaan? Eh, payah lah mangecek jo urang luar negeri, luar negeri ko. Mahal banget. Iya, Ibu, bedak ini dari luar negeri. Apo lo beda, ndak ah, badak luar negeri, badak luar dalam. Ibu nggak bisa apa ngomong bahasa Indonesia? Eh, lai tantu dek kau. Aden lahia di siko, tampek di siko, ndak ado di Jakarta-Jakarta tu doh. Nggak usah ngegas gitu ya, Bu. Ini dijamin bagus, Bu. Bisa buat wajah Ibu menjadi putih. Jadi putih. Asli. Ini asli, Bu. Caliak den lo. Caro buka dah pandai deh. Lai harum ah. Lai sabana rancak badak kau ko, lai bisa mudo den liak. Bia cinta lo laki den kek den liak. Ibu, saya tidak ngerti bahasa Ibu. Lai sabana bagus barang yang kamu jua ko ko. Lai ka awet mudo aku dek e. Bisa, Ibu, dijamin. Tigo dah. Anggun! Gun! Anggun! Iyo, Mak. Ambiak pitih amak lah. Di ma? Dalam dompet, di bawah kolong kasua. Ibu ngomong apaan? Ndak ado pangecek kau doh. Capek. Mak, kopi kurang, Mak. Iyo ko, Mak, kamek lai. Yang oleh badak ko dek kau mah. Badak apo tu? Badak putiah kayak e, cek e. Ini contoh badak barangnya, Ibu. Rancak kan? Rancak, Mak. Mak nyo bali lo, Mak. Awaknyo cantik kayak inyo lo. Kayak artis Korea Lisa Blackpink tu, Mak, ah. Ako ka Korea, ka Korea, ka Korea, utak ko taruih nak. Eh, nyo bali lo, Mak. Kalian berdua ngomong apaan? Ako diam kau. Ako Korea, ka Korea aja taruih nak. Ah, Mak nyo bali lo. Tak, berapa tadi? Harganya satu paket 125.000, Ibu. Jadi, Ibu beli produknya dua ya, Ibu? Duo ko ciek dibalinyo. Awak iyo lo, Mak. Ako beko tersaingi lo den dek kau. Ah, Mak, awak iyo lo. Jadi bara sadolah, eh? 230.000, Ibu. Jadi cara pakai baa ko? Ini dipakai di sepertiga malam, Ibu. Indak ngarati den sepertiga malam kau tu doh. Ibu ngomong apaan? Tidak mangarati aku sepertiga malam kamu itu doh. Sepertiga malam maksudnya Ibu makai bedak ini jam 3 subuh, Ibu. Jam 3 subuah? Baa lo caro malakek anu tu, Mak? Baru dengar lo, baru Mak malakek badak jam 3 subuah. Ndak ado waktu yang lain selain jam 3 subuah tu doh. Itu supaya bagus, Ibu. Paniang den dek cantik-cantik ko nak. Iyo tu lah, Mak, waktu di anje baa, Mak. Tigo nah. Ini, Ibu, produknya. Ndak ado ko giring kantong aso doh. Kantong aso itu apa, Ibu? Aden payah bana. Kantong asoi, kantong asoi, plastik, plastik. Udah gitu aja cantik, Ibu. Eh, dah lah, yang kamu. Kalau pulang, pulang, pulang tu, ah. Uangnya mana, Ibu? Nah. Makasih ya, Ibu. Ya, pai kau lai. Lalu mari deh. Kalau kalua kau. Tam ko beko. Kau jan mahayal-hayal jo kau lai, mahayal. Kau dari kau pakai je lah, nan jaleh lo. Iyo, iyo, Mak. Kau nan jaleh kau kawan kini dengan kapalak aku, ah. Caliak antah kabo paja tu tibo lo, gai biasonyo sagiko lah tibo, Mak. Di, Mak, kalah kapalak. Kalah. Kik pinggang den, ah. Eh, talampau den tingga. Kau ambiak tampak den. Mak, kau iyo, Mak, tunggu lo. Kaki pinggang den, ah. Eh, lah kanyang jawi den mah. Siap makan rumpuik di palak uni tu. Nak susah payah den mintak rumpuik je dah. Eh, bilo den ka kayo ko jawi. Cuy, ko bana iduik den nye. Maambiak rumpuik, gata-gata badan den. Eh, bilo den ka kayo ko. Den jua waang lai amuah. Ayah, kok nggak bisa jalan? Susah kali. Haiya, gini amat cari duitnya. Haiya, susah kali cari duit ya. Haiya, itu ada orang. Halo, Ibu. bedak. Bedak apa? Bedaknya namanya Sepertiga Malam, Ibu. Berapa harganya? Bisa duduk? Jadi ini gimana, Bu? Mau beli apa enggak? Tunggu lu, Di. Den tanyo jo jawi lu deh. Ibu nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa. Ibu sehat kan? Sehat. Ya udah, Bu. Kita tanya jawi dulu ya. Iya, Dek. Wih, aden ka bali badak. Lai setuju kau, ah? Lai setuju kau den bali badak? Muah kau? Iyo tu, Mak, di palak awak. Saya setuju dengan badakmu. Jadi Ibu mau Woi, kama kau tak jawi kau tu ka palak den? Kecek kau, kau surang je nan punyo palak, kau ado pangnya. Ka situ, ka situ, ka situ, ka situ. Palak den nan tu dek kau. Kecek kau, kau surang je nan punyo rumpuik ko, punyo rumpuik ko basamo woi, tu jawi dek kau mah. Eh, itu palak den dek kau, rumpuik, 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 eh, dek kau. Apo lah, kau tawar tu ka inyo nak ka barubah ge bungkuah-bungkuah je, sawah dah jalan jawi dek kau tu. Kau mangecek yo kau, kau iyo lo nampak dek den nyo, kau ditawaran lo tadi nah, tampak dek den. Tapi ndak bisa barubah muko kau tu, ndak bisa barubah muko kau tu permanen. Samo kek akau, anak kau, akau samo baduo ampak den nyo. Anak kami apo jamak wala ya, Teh? Ibu, Ibu, saya tidak mengerti. Saya pergi dulu aja ya. Iya, iya, paja tu udah kayak gini ya, Mak. Eh, muncuang kau jan malapeh-lapeh je, nak manga kau tawar ka paja ko muko sabaleh-baleh je jawi nyo. Saya tidak ngerti ngomongan Ibu apaan. Pai ka inyo nah. Kau duni nak. Hah? Dorang-dorang je kau nak tantu diuntuang kau. Aku mah panjawi di ladang den. Etek mah panjawi di ladang awak, nak baa di awak dah. Dah, dah, dah punyo jawi dah. Sok lo etek tu, tu nak jawi etek lo tu, jawi den ciek ko nyo lah. Eh, lah, tantu dek kau nak dari situ, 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 situ tu. Palak den, nak palak kau je dah. Tunggu lo ni, tunggu lo ni. Nak cik itu lo ni. Iko ko nak, kau iko ko nak ni palak ko cek basamo ko mani. Sia mangkicek-kicek ko palak Pemda ko. Nenek moyang den punyo dek kau mah. Yo lah ni, kalau salah wak ni, wak minta maaf ko ni, ndak biso ko nak wak tataan jawi wak ka. Yo, kau jawi kau pulang, kau jawi pulang. Sok lo, kau diam je kau. Eh, bela-bela je kau. Eh, manga kau? Iko, Mak, ah. Kan tadi awak maatan jawi wak ka siko. Yo. Masalah rumpuik dakek rumah wak tu lah abih. Tu wak numpang atan jawi, tu walah wak cari kama-kama inyo tadi, ndak tu nampak dek awak. Ndak ado, ndak ado, ndak ado, aku cari dah. Lah, lah, aku salah lah, bali rumpuik setek bae. Indak, inyo kalau ka maatan siko minta izin ndak baa doh. Iko ndak ado mangecek samo sakali dek Amak. Alah, alah, Mak, kini ko damai lai.